Ахсыс халлааҥҥа олорор айыылар тыйыс кытаанах майгылаахтар, ол эрээри сиэрдээх буолаллар. Халлаан баһылыга Үрүҥ Айыы Тойон улахан уолаттара Одун Биис уонна Чыҥыс Хаан. Саха итэҕэлинэн киһи дьылҕата уларыйбат, халбаҥнаабат, мэҥэ халлаан тугу анаабыта уларыйара кыаллыбат. Оттон дьылҕа ыйааҕын уонна аан дойду бэрээдэгин толорооччулара кини сокуоннарын кэһиллибэт буолууларын кэтээччилэрэ бу Одун Биис уонна Чыҥыс Хаан буолаллар. Ону сэргэ кинилэр айыы дьоно өбүгэлэрин кытары быстыбат ситимнэрин бэлиэтээн, кинилэр кэһиилэрин, үтүөлэрин салҕаан бу орто дойдуга сиэрдээхтик сылдьалларын кэтиир сыаллаахтар. Уон ахсыс үйэ бүтүүтэ биһиги нэһилиэкпитигэр олус интэриэһинэй олохтоох кыыс оҕо төрүүр. Ол курдук, оттон сахалар үгэс быһыытынан сүрдээх баай дьоннор бу нэһилиэктэр, осенан уустар, аҕа уустар салайааччылары буолаллар дии. Ол курдук бу Амория аҕа ууһугар Нестер диэн киһи бас-көс тотойонноро буолар булаа дии киһи үс ойохтоох эбит. Оччолорго булаан оннук сахаларга көҥүллэнэр эбит. Ону ол кини үһүс мааны ойоҕо олох төрүүр сааһын ааһан баран хат буолар һэ. Барыта уол оҕо төрүүр эбит. Ол иннинэ наһаа кэтэһиилээх мааны кыыс төрүүр. Тойон кыыһа мааны кэтэһиилээх кыыс наһаа атахтаан иитэн атын маннык өйдөөн көрбүттэрэ атын баайы маннык туттуулаах хаптыылаах кыыс эбит сэр дьиктилэрдээх. Осен фольклорга кэпсэнэринэн кыыс ынырык туохтук улаатар. Сайыны быһа оонньоон, көрүлээн, онно 12 кыыһы бэйэтин кытта сиэтэ сылдьан аттынааҕы алаастарынан көччүйэн, оонньоон, ыһыахтаан, наар куруутун маннык ыллыы-туойа улааппыт. Ол сылдьан эрэ ол оҕолоругар араас маннык дьикти баай быһыыны-майгыны көрдөрөр эбит. Уот оттон олороллор үһү, ону этэр үһү үөһээ көтөрдөр көтөн иһэллэрин талын мин билигин итини эһиэхэ сиэтиэм диэн ону ол үчүгэй баҕайы эмис диэн этэллэр былаадьа оҕолор ону тимир тугунан көлөөскөтүнэн биһилэҕинэн быраҕар үһэ ону ол биһилэҕэ ол көтөрү хааһы куһу ытан сиргэ баар буола түһэр үһү ону дьэ хайаан түүтүн үргээн туохха үтэһэлээн сииллэр ону бэйэтэ хаһан да иһибэт үһү ону Ону ыллаҕына оннук наар барыта көмүс сыахай, көмүс куукула, таҥас-сап мааныта, туох баар кытай бу солкото диэн күндү түүлээх туох барыта дьоно оннук кинини маанылаан ииппиттэр. Хайын аайы сылдьаллар былаа дии көччүйүү, таах олох били нууччалыы эттэххэ били беззаботная жизнь, беззаботное детство да киһи баҕарарын курдук. Ону Оттон эргэ барар сааһа тиийэн кэллэҕэ дии, ону аҕата көрөн кэргэниэр этэр кыыспыт наһаа атаах дьаар гынна, атаах оҕо кэргэн биэрэ охсуохха диэн ону ыллаҕына чэ хайдах оннук буолбута буолла аттынааҕы биһиэхэ хатылы диэн нэһилиэк бар, билигин бар, Чурапчыттан чугас. Ол онтон буллаҕына эмиэ баай уола Куһаҕаллай диэн ааттааҕыта аатыгар да уһулла дьирдиэ куһаҕан Куһаҕаллай уол кэлэн аҕатын кытта кэргэн кэпсэппиттэр күүстэринэн биэрэн кэспиттэр ону ыллаҕына ол кыыс наһаа ырты баҕарбатах олох ытаабыт хоҥообут олох киниэхэ барыан баҕарбатах уонна барар күнүгэр сүктэр күнүгэр арай били арыаллаан тиийэллэр дии били кыыс сүктэн хатылы нэһилиэгэр тиийиэхтээх балайа эмэни атынан сүктэрин ону арай көрбүттэрэ кыыстара көстүбэт ата иһэр таҥаһаба көстөр, кыыстара көстүбэт, бэргэһэтэрэ олорор. Ону ыллаҕына наһаа ытырыктыргээбиттэр. Ону ыллаҕына ол айаннаан иһэн үтүлүгүн түһэрэн тиийэр кийиит кыыс эп. Ону тиийэн баран муҥнаах хааллаҕа дии уонна Бүгүн олорбот. Чугаһаабат кэргэнин кытта олох кыыс буолан оннук сылдьар. Онно буллаҕына били кэргэнэ чугаһаары бурдук гыннаҕына араас кыылга, сүөлгэ кубулуйан хаалар үһү. Бөрө буолан хаалар, ону тойон осенан кийиити үс сыл кэриҥэ көрүөхтээх дьүһүнүн сөп. Оннук үгэс баар. Ону ыллаҕына баар этэ. Ол онно ыллаҕына арай тойоно уоран көрөөрү гынар уу баһан истэҕинэ ону ыллаҕына хайдах баай кыыс оннук уу баһа дьыбыта оннук фольклорга оннук кэпсэнэр ону уулаах бурдук кэлэн истэҕинэ көрөөрү уоран көрбүтэ бэрэбинэ маннык туох буолан кубулуйан хаалар мас оннук кубулҕаттааҕы инин иһин абааһы көрөн киирэн бараллар буудаҕан дуу туох дуу абааһы дуу кыыс индиэн көйгөлөөн мааны киирбалаадьы дьиҥэр олох. урууну хааны холбуохтаах, тинитиэхтээх, мааны кийиит буолан кэлэн баран оннук аһары туох бэйэтин били көрдөрөн даҕаан индия маннык хайаан туоратан иин киирэн баралларын улаана аны була били наар дьиэтигэр олох олоруон баҕарбат аттынааҕы алаастарга аттынааҕы бурдук туохха тэлгэһэҕэ туох ойуун кыырарын иһиттэр анны бараалар наар ойуун кыырарын көрөр хайыыр ону аны бэйэтэ аҕатынан били аҕата үс кэргэннээх диэбитим дии онтон били аҕатынан убайа эмиэ олох биллэр сиэмэх ойуун суоллар кыраһыын диэн Ону ол кини ыҥырар биирдэ кутуруксуттаа миэхэ диэн оннук боруобалаан көрөөрү гынар ону уллаҕына кутуруксуттуу сылдьан үһүс эрэ маннык эрдиигэ тиийэр үөһээ уонна дэлби тириппитин хоруппутун көрөн баран бу букатыннаах киһи дии бу олох эттээх иҥнээх маннык туох да туга айыы оҕото ээ бу диэн баран төттөрү үһүс туохтан түннэри тэбэн түһэрэр кыыс барахсан тиритэн хорутан аҕай дьиэр тотуо биирдэ баар буола түһэр Ону ыллаҕына дьэр тутуор биирдэ баар буола түһэр һээп ону Чэ оннук кыайан олорбокко наһаа дьоло суох буолан осайынан бастакытын бэйэтигэр тиийинэр. Ону ыллаҕына бастаан тиийиммитин көрөннөр били быатын өлөн быыһыыллар. Өр-өтөр буолбат иккиһин тиийинэр. Ону ыллаҕына эмиэ били эмиэ оннук дьоло суохтук олорор. Чэ үс сиэн сыл кэриҥэ олорор быһыылаах этэ һээп. Ону үсүһүн тиийиммитигэр бу ыалбыт аһары били муссайынан көйгөлөөбүттэр диэппитин бытта аһары көйгөлөөп буоланнар быатын быһан кэһэллэр. Онньа гынан өлөн хаалар. Ону били быа аһары билин санаатахха маннык аһары ыбылы туттаҕа дии ону кинилэр били наар хөлө хадьыпон босхолууллар эбит ону били быспыттарыр оннук өлөрүгэр һэ ону наһаа ыртык дьоно истэн баран айманаллар кийиит буолан барбыт сиригэр көмпөккөлөр олох дьиэтигэр аҕаланнар бүтүннүү алааһы бүтүннүү олох туох баар били чугас дьонун ыҥыраан ынырык улахан туох ыһыах хаан ыһыаҕа диэн ыһаллар бу атаарыы ыһыаҕа һээп онно буллаҕына бу оонньообут оонньуурдарын туох баар таҥаһын бүтүннүүтүн барытын бурдук мунньан хамначчыттарын хас да сылгыны мунньан алааһы бүтүннүү кэрийтэрэн бу көр бу биһиги оҕобут эн маннык олохтоох этин ону бэйэтигэр тиийиммит киһини оннук көмпөттөр былаа диэн ону били ытыгылаан мааны кыс буолан оннук көмөннөр дьаҕаарма диэн алааска көмөн кэбиһэллэр оннан нампаардаан иҥнээн туталлар ол алаас билиин да баар ону биһи кыраар тахпытына буллаҕына биһи ол алаа сылдьа билин да сылдьабыт хэп сир астыырбытыгар ону этэллэр тэнаар эдьиийгит алааһын аттынан ааспыккыт буолуо индианана били кыраһа киһи дэбэт ким этэллэ эдьиийбит алаастаах да индия курдуна оказывается бу кини кинини ол кэнниттэн ытыгылаан наар эдьиий болугур айыыта болугур хотуна маннык диэн ытыктаан араатыылар билин да биһиэхэ оннук кэлбит. Кини суох буолбутун кэнниттэн били дьон били кэпсээн диэн атан туох биллэр дии ону үөр буолбута буолуо бэйэтигэр тииммит киһин дии диэн хараардан кэпсээтэ кэпсээ буолбуттар һэ ону биир алааһын өҥүөлээн баран истэхпинэ арай үс дьахтар иһэр этэн халыы таҥастаахтар аттаахтар ону хоболоох ону хобо тыаһа иһиллэр этэ ону көрсүбүтүм диэн ону били ханна баран иһэн биһини көрбүккүн олох этимээр диэн ол киһи кэнники иирэн ол кэпсээн биэрэн мин эдьиийи көрдүм диэн кэпсээн биэрэн кэнники олох иирэн өлбүтүн диэн кэпсииллэр һэ бу ону өлүөн иннинэ кэмсиммитин мин таах сибиэмин кэпсээммин диэн ол эрэн буллаҕына билигин даже учуонайдар ыстатыйаларыгар киллэрэр туохтар бааллар кэпсээннэр һэ икки оҕо ынахтарын көрдүү дьэ мунан хаалбыттар ити дьулуун оҕолоро һэ ону улаана мунаһар били наһаа артык киһэрэн киирэн уса чаһыр ааппыт ону мунаһар тахтарына арай ол ыраах баайтан сыып сырдык уот арай таһырдык осенен иһэр үһүгүннэр диэки иһэр наһаа маннык аргаайдык наллаан хаамаан аны ол эдьиийдэрэ эппит оҕолор мунан хаалбыта эбиккит бурдук фолгут бурдук бардаҕына эһиги дьиэҕитин булаҕыт диэн ол ону билин даҕаны бу Бравина Розалия Иннокентьевна курдук учуонайдар бу даже статьяларыгар киллэрэллэр һэ Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Онно өссө биир туох баар. түгэн. Биһиги Одьулуунтан Аҕа дойду сэриитигэр балай эмэ элбэх киһи кыттыыны ылбыта, геройдар. Ону сорохторо буллаҕына төннөн кэлбэтэхтэрэ буллаа дии, сорохторо төннөн кэлбиттэр, ону буллаҕына онно кэпсээннээх кэлбиттэр. Арай хаамай сэрии олох тугугар, олох бу бирэмистэ били передовой нууччалыы эттэххэ олох туга үгэнэ ынырык ону тахыбат олох тыыннаах ордубат маннык түгэн буолан хаалбыт һээп ону бу бүтэһик чааспыт дии саныыртахтарына эдьиийдэрэ кэлэн эмиэ оннук сып-сырдык мөссүөн сып-сырдык туох эмиэ наҕыл баҕайытык тиийэн кэлэн уолаттарым маннык кэлин диэн сирдээн таһааран биэрбит билигин даҕаны иһин биир сырдык биһиэхэ образ киниэхэ. Ол эрэн һин биир испитигэр оттон куттанабыт аҕай. Биһи алаастарбыт ол сэнэн ытык алаастар дии, ону бу билигин даже аныгы олоххо биһи оннукка манныкка түбэһэбит. Сир астыырбытыгар игин ону арай китэнчэ хүрбэ биир сыллаахха дьүөгэлэрбин кытта кини ол үбүгэлэрбит алаастарыгар ол Омория ол эдьиийбит алааһын аҕатын төрөөбүт алааһыгар диэн маннык бардыбытча ону улахан маата хаҥардыбыт диэн биһиэн ноборобут сутуруолаах диэн ала сутуруо диэн ыстаан бу маннык туох курдук өттүк симэҕэ сыалдьа диэн маннык туох шортик кылгас шортик курдук һэ онтон аллараа этэрбэскэ дылы сутуруо баар ой мамочки тоҕо этэнэрий Да, это случайность. Батареялаах. А. Маны хайаабыттара Аха. Ото биһи ол алаастарга билин сылдьабыт. Ол алаас аттынан куруук ааһабыт, сырастыыбытыгар наар сатыһыычабыт эп. Онон тоҕор оннук тилэлээхпит. Массыына да үчүгдүк тиийбэт диэн. Ону улаҕан арай биир күн былаана ону ол өбүгэлэрбит алаастара сутуруолаахха туох даҕаны үүммэт дьиҥэр. Ону тоҕор ону баҕаран туран барыахпытын наһаа баҕарааччыбыт. Ону Сутуруо диэн буоллаҕына бу туох били кини быһыытыттан оннук ааттанар һэп сутуруо диэн буоллаҕына сахалар төрүт таҥастара этэрбэскэ ылы буттан этэрбэскэ ылы бүрүйэр маннык таҥас аны улаан арай сутураахха бардыбыт дии биир күн айманан аа үһүө буолан таххан бардыбыт улахан маат кэпсээтибит туох ба дьиэлээхтэрбитиэ диэн аны улаана Дьиҥэр туох хуола ынырык чэпчэки бурдук таҕыстын дэриэбинэттэн тахаан биир маннык тутуохтааххын биир суолу һэ былыргы урку хуолу. Онон эрэ оннук баран иһэр этибит биһи. Олох өйдүүбүн бурдук баран ара атын алааска кэлэн иҥнэн хааллыбыт. Уонна ээ хөп дьэ сразу маннык дошло оказывается бүгүн барбат эбиппит диэн. Онтон былаана дьүөгэм билигин даҕаны Чурапчыга олорор, кини былаана Одьулуунтан маннык сатыы сылдьааччы үлэтигэр атын дэриэбинэҕэ үлэлиир. Ону былаана бу билигин баччаларга кыстык хаар хаҥа түһэн эрдэҕинэ билигин муш-маан буоллаа дии барыта. Ону туох хатыы барарга санаммыт күнүс биир чааска тахсан барбыт уонна аргыстаһаары билигин төлөпүөнүнэн кэпсэтэ-кэпсэтэ. Иһин балай эмэни хаамыан наада. 12 иһин километр курдук эһэ. Ону ыллаҕына ол алааска тиийбитин кэнниттэн ол төлөпүөнүнэн кэпсэтэр киһитэ ыйытар буллаа дии. Хатыы дьаргын куттаммаккын даа диэн. Аны хоох диэн куттанмаппын диэн хадыр маннык эмиэ улахан баатык хаҥарбыт. Ону ону ол иһигэр харааза ханаабыт хаҥаран баран мин туора маннык тугу хаҥардым таҥарыахтаахпын хаҥардым диэн. Ону киһи аҕыска дылы, хараҥарыар дылы алааһыгар эргийэн кэлэ-кэлэ иҥнэ турбут. Ол хаҥарбыт хаҥата хойуор дылы. Онно этэр наһаа артык куттанным, кэбис мин сэнэн ровно били нэдиэлэтээҕи өйүөбүн дьэн иһэритим диир, онтон били ас ылан хостоон аһатан оннотон этэҥҥэ маннык тиийиэм диэн алҕаабытыт биирдэрэ хараҕам арыллан киирэн барда диир ол остуолбаларым көстөн киирэн бардылар диир ол иһин дэриэбинэҕэ төттөрү төннөн кэлэн баран массыынанан барбыт онтон былаана биһиги ол алаастарбыт өссө биир интэриэһинэй историялары диэн биһиэхэ наһаа элбэх маннык туох ойууттар көмүллэн сыталлар ону былаана дүнүр тыаһыын истиэххэ сөп Ону арай биирдэ оскуолаҕа дьон бииргэ төрөөбүт балтым кылааһынан били походтуун дии үөрэх дьыла бүтэр кылааһынан хонуктаах алааска тиийэн хонон онньоон көрүлээн походтаан кэлэҕин биһи да нухыдьааччыбыт ол кинилэр нукпатахтара диэн хасы күнэ кэлиэхпит эбиэккэ баар буолуохпут диэн арай барбыт оҕолорбут сэттис кылаас оҕолоро барбыт оҕолорбут арай суохтар Ону ыллаан наһаа өр кэтэстибит аҕай долгуйдубут, ону киэһэ биирдэ кэллилэр, өссө массыынанан кэлбиттэр. Ону ыллаан хайа тохтооҕор һыртыытый диэн арай ыйытаам дьону этэр. Биһи наһаа ыртык алаастары бартын нөҥүөлээн атын трассаҕа тахсан кэллибит. Олох тахыах ирдэрэр. Дэриэбинэ бу турар, кинилэр маннык дэриэбинэнэн маннык алаастарынан нөҥүөлээн ааһан бара турбуттар. Ону тахсыахтарын иннинэ дүүнүр тыаһаабыт эбит хоммут алаастарыгар. Ол иһин били буккуйарга оҕолору кыратык дьээбэлииргэ дуу, или наһаа айдаарбыттарын иһин үөрэтэ түһэргэ санаммыт баһылаах. Тэтэҥҥэ кэлбиттэрэ. Ол эрэн туохтаах мүччүттэн сырыылаах кэлбиттэрэ. Ону буоллаҕына ол оннук биһи осайынан туохпут саха били учуонайдар эйин били билэллэр биһиэхэ маннык ойуттар көҥүллэн сыталлар. Историческай фольклорга биһиги нэһилиэкпит туһунан наһаа элбэхтэ киирбит ол иһин наһаа элбэх археологтар сылдьан ааспыттар биһиэхэ билин даҕаны кэлиэхтэрин сөп. Ону буоллаҕына аан маҥнайгы холобура хаһыыны ол эдьиийбитин сэһэн боло хаспыта. Ону Сэһэн Боло диэн буллаҕына Үрбэһисүйэ хаҕана төрөөбүт бу кыраайы үөрэтээччи, фольклорист, археолог кини энтузиаст бэйэтэ. Олох оҕо эрдэҕиттэн кырдьаҕастары батыһа сылдьан маннык фольклору устан ылбыт, суруйан ылбыт киһи, кини баар буолан биһи элбэҕи билэбит. Ону буллаҕына ол эдьиий ханна көмүллэн сытарын иин барытын дьиҥэр билэр билбэт оҕус эбит, ону ыйытан, аҕатыттан ыйытан хайаан экспедиция тэрийэн куораттан Дьулуҥҥа тиийэр. Ону бастаан Одьулуҥҥа кэлэн хонор, ону ол хоноһоттоҕуна эдьиийэ түүлүгэр тиийэр, киирэр. Быраатым уубун аймаама, туохтан хостомо диэн 1938 сыл. Ким да тугу да итэҕэйбэт, бары сэбиэскэй дьоннор. Таҥара диэн хоох, туох иччилэр диэн хуохтар, айыылар диэн хуохтар чэҥникта. Ол иһин буллаҕына тиийэр, онно буллаҕына били хостуу тиийэригэр били олохтоох дьоннортон туох көрдүүр көмөлөһөөччү. Та били илии атах буолар дии археологтар аҕыйахтар булаа дии ким Иван Дмитриевич Новгородов, Носов, ону ону арай наар будук туохтар эрэ синэ биир буолбут дьоннор бассаллар ыалдьа наһаа улахан ыарыһахтар иһин ону дьэ оннук даже маннык туохтарыгар протоколларыгар баар һээп маннык арай арыйбыттара эрийбит олох бэҕэһээ утуйбут курдук дьүһүннээх олох сытар бу өлбүт киһи дьүһүнэ буолбатах ону улаана көрөннөр наһаа ынырык соһуйбуттар ону улаана сама покойница лежала там олох как усопшая вчера уснувшая нихадар ну курдук хуруйбуттар мин архивка көрөн аһарбытым ону улаана оказывается били то киһини били үчүгэйдик көмпүт харыйбыт буоллахтарына кини маннык бэт тоҥ анныгар киирдэҕинэ маннык хайаан хаалар эбит олох за доли секунды сөкүндэ икки ардытыгар били тугар отон өлбүт киһи уже хаста үйэ анараа өлбүт киһи быһыытын ылар ол эрэн таҥаһа хабайын бартын маннык үчүгэй хараллыбытын манна музейга көһөрөн аҕалбыттара наука оччолорго хаҥаан хайдан эрэр били музейга туох төрүт норуоттар культуралара то маннык туох быһыытынан көстүөхтээх дьиҥнээхтии диэн булааччыларга оннук дии Ону ол кэнниттэн былаан отто сэһэн буолуну наар билиэ дьулууннар ча бу эдьиийбитин аймаата индиэн дэлби билии хайаабыттар эдьиийбитин аймаата ону кини наһаа кылгас дьылҕалааҕа тэһэп чордон аҕыс сыллаахха суох буолбута олохтон туораабыта олох эдэр сааһыгар ону улаана маннык диэн наар этэллэр этэ ити кини эдьиийи хаспатаҕа буоллар өр олоруохтаах диэн Ол эрэн кини элбэх хаһыыларга сылдьыбыта сөп. Ол олортон буллаҕына биир хаамай интэриэһинэй көмүүтэ, бу булбут көмүүтэ буллаҕына, Саха сирэ бары ону көрбүттэрэ. Саха дьоно, Саха сирин олохтоохторо, оччолорго ыалдьыттар им бары көрбүттэрэ. Ол буллаҕына Мээн Хаҥаласка буолбут. 1937 сыллаахха бу Мээн Хаҥалас Моорук диэн нэһилиэк эмиэ бас-көс киһитэ, 17 16 үйэҕэ олорон ааспыт киһи маннык бу аймаҕалаан сытар аҕа ууһун маннык көмүллүбүт сиригэр хайыы тиийбиттэр хаһа тиийэллэр һэп. Ону кинилэр буоллаҕына чэ хас даҕаны киһи уҥуоҕун хаспыттар, олортон биирдэстэрэ мааны дьахтар уҥуоҕа эбит. Ону буоллаҕына эмиэ били ирбэт тоҥ баар били дэлби хайаан мумия диэн маннык нууччалыы эттэххэ да аһары үчүгэй таҥаһа, саба уонна этэ-иһиинэ бурдук иҥиирдэрэ эйин барыта маннык олох мумифицированный труп диэн буолар. Оннук хараллан сытарын көрөннөр музейга бүтүннүү көһөрөн аҕалбыттар. Ол музей былаана билин бар, Емельян Ярославскай аатынан музей. Онно 1937 сыллаахтан кини 96 игин 98 сылларга оннук дьон хараҕар ыппыт. Наар залга экспонат буолан төһөлөөх элбэх киһи көрбүтэ буолуой кинини аны хартыскалар иин бааллар маны аҕала-аҕала онно хаччыйын укпуттар иин. Ону ол экспонат дьиктитэ диэн буллаҕына биир сыл ити тоҕуһун сылларга наһаа элбэх киһи киһи түүлүгэр киирбит ол дьахтар хэп кыыс дьахтар төттөрү илдьэн көмүн диэн ол кимий диэн вопрос үөскүрдии ол туох кыыһай диэн. Ата бу эрдэтээҥи биэриигэ кэпсэһи дьыбтара дии, олорон онтон мен этэн аһарым. Ону ол Амматтан кийиит гына аҕаллахтара дии, ону баай ыалга эмиэ кэлэн баран, аны бу ырыга буллаҕына кыыһы уолбут чугаһаппат. Аны кыыс буллаҕына этэһиини хайдан бу отон осанан хаамай оҕону урууну төрөтөр тугу тэнитэр аймаҕы тэнитэр дьиҥэр сааһаадьараны буллаҕына үс сыл иһигэр осанан табыллыбат тохтаҕына ону ону кыыс хөп буолбата диэбэккэ күрүүргэ хананар дойдутугар ону ыла дойдутугар күрээн истэҕинэ били тойоно кэргэнин аҕата буллаҕына билэр уонна биһини бу аймаҕы туохха киллэрдэ диэн кыбыстыыга киллэрдэ биһиттэн кийиит күрээтэ диэн ханатык хитэн ылар уонна тыа быыһыгар хитэн ылар уонна ыйытар буллаа дии тоҕо күрээтин уолун чугаһаабат диир ону ол эппитим дии тойотторугар үс сыл иһигэр сирэйдэрин көрдөрүөхтаахтар маннык тугунан бүрүнэ сылдьаллар сирэйдэрин аҥнах диэн тирии ону харахтара эрэ көстөр һэ ону ол онтукатын тоҕута тардан ылан баран тойоммут аны киһитин таптаан кэбиһэр тоҕо диэтэн наһаа кыраһыабай аны таптаан кэбиһэр уонна аны кинини бэйэтигэр маннык ылан ойох оҥостон кыыс бүтэһигэр киниттэн төрүүр. Ону улаана ол төрөөһүн кэнниттэн бу Моорук нэһилиэгин аҕатын ууһа ыныртык тэнийбит диэн кэпсииллэр араас элбэх баай киһи төрөөн, ону кини буллаҕына ол хастаҕын ыһыл буолан баран ол бэйэтин сыдьааннарыгар түүллэригэр киирбит. Ол нэһилиэк олохтоохторугар түүллэригэр киирэр, ону таһынан манна биһиэхэ министерствоҕа үлэлиир дьоннорго түүллэригэр киирэр, ону музейы көрбүт музейга кэлэн маннык да музейга били мээнэ оннук чинчийэ иҥ кэлэр дьоннорго маннык түүлэрэр киирэн быыһаан төттөрү илдьин били айманар аай. Ол иһин буоллаҕына 1998 сыллаахха саас диэки бүтүннүүтүн сирдээн туомнаан музейтан экспонаты көһөрөн таһараннар дойдутугар ылан көмөн биһэллэр. Ону дьиҥэр ол по закону дьиҥэр оннук көҥүллүммэт музей экспоната музейга киирдэ эрэ оннук хайыахтаах хаалар былаадьы оттон музей эмиэ наука туга культура учреждениета иһин бибээтэ эмиэ устаавтаах сокуоннаах ону улаана ол диэбэккэ да ол аата кини наһаа айманнаҕа дии ол иһин оннук көмөннөр дьэ уоскуйар ону наар ол иһин биһим мин музейга алта үлэлээбитим онон наар били ыйыталлар дууһата баар да эһиэхэ кэлээччи да наар эһиэхэ кэлиһи киһи экскурсияны ыытан бараҥҥыт ити уоттар умуллараргытыар иин кутамаккыт таайын диэн наар ыйытааччылар һэм ону уллаҕына хим биир музей энергетиката атын Холобура, соҕотох залга, особенно этнография залыгар киһи били хайыыр. Ото били бэйэн баҕар самовнушение да буолуо дии бэйэн маннык оҥорон көрөҕүн, но киһи этэн ытыктардар. Тоҕо диэтэр игин араас экспонат барта баар. Урукку бүлтүк түйэлэр, хоруоп ыт турар, ойуун маһа, ол барыта иһин биир этнография диэн буолан оттон натуральный барыта дьиҥнээх ону биһи то тугу да көрбөтөхпүт ону биир отто тугу өйдөөн хаалбытым түгэни 2019 син сыллаахха били охраналар туохтар этэ ЧОП ЧОП диэн буллаан частное охранное предприятие үлэһиттэрэ Ону били тугунан солбуһугунан тураллар. Ону сорох охранниктар билин үлэлин баһаса да кэлэҕин ырык элэккэйдэрин. О, здравствуйте, кэллигит тот. Э, бүгүн эрдэ кэллигит, бүгүн хойут бардынаар кэсэтэн да хаддара барта бурдук. Привет, пока, наар. Оттон эрэ биир киһи бастаан кэлбитигэр хаддара өйдөөн хаалбытым. Үчүгэй этэ, дороолоһоор, е маны хин то ата били күлүүһү бу күлүүһү биэрэҕин да хамайын баһаалыста инни хатым культурнай инин. Онтон эрэ биирдэ көрбүппэр хаттарым кыырбыт аҕайын уһан баайым анык туохтаах олорор этэ компьютерын көрө-көрө ону уллаҕына наадыйбатаҕым онтон биирдэ саҥа дьыл хаҕана оттон корпоративтар иҥ буоллар буону бүтэн баран хацкаҕа түһээри уопсай хацкаҕа түһээри арай елка таһыгар түһээри короче ол киһиэхэ түһэрэҕин дуу диэн мантилпибин биэрэ киирдим наанырт көрдөн хоох короче ынырык раздраженнай ынырык куһаҕан туохтаах олорор. Өссө испэр наһаа миэбэлдээтим иин о дьаата хүрүн нормально тиэхинэ хоох тип холом хоох или дьэ поспун бырахпаппын или дьэ туох эрэ диэн наантык өссө да диэки көрбөтө даҕаны ону ыллаана хада испэн хайаатым аҕай били отказ ылбыт киһи да ону хаҥа дьыл хаҥанаайын бар настроение бөҕөтөйүн булахпыт дии онто кэнники буллаҕына арай эттилэр ол киһи барбыт ону туох барбыт биричиинэтэ диэн буллаҕына энергетиканы кыайан тулуйбатах наар тоҕо эрэ тыаһыыр наар оҕо үүрэр диэн истэр эбит ону ол били сменатын күн били ону истиэм диэн били билэн настроениета наар куһаан или чэ түүн сүтүк утуйбатах иһин буолан оннук оказывается оннук эбит ону ол кэпсээбиттэрэ ол киһи биһиэхэ билигин үлэлээбэт ону барбыт туга диэн ол Экспонаттары холорук кэссиир буоллахха эмиэ били кыыс олоҕун туһунан сибээстээх үчүгэй экспонат баар билигин даҕаны. Кыыс таҥара диэн ааттаах. Ол былаана Хаҥалас улууһугар Дьөһүөл кинээс диэн кинээс олорбут. Ону кыыһа били эрдэ баай өлөн хаалбытыгар ойууну ыҥыран били эрдэ өллөҕө дии олоҕун ситэри олорбокко өлөр, ол иһин ойууну ыҥыран кыырдаран дууһатын түктүйэҕэ уктарар. Ону музейга кэлбит дьоннор билэллэр бары ол кыыс таҥараны. Уктаран баран ол түктүйэни били ууран кэбиһэр дьиэтигэр. Онно кэлбит дьон ыалдьыт кыыһы баар курдук санаан киниэхэ кэһиилээх кэлиэхтээхтэр, хаччы аҕалыахтаахтар, дьиэни ытыгылаан аны маны биэриэхтээхтэр. Ол эрэн былааны ол кыыс таҥараны наар дьиэһигэр маны тутуохтааххын. Или хас эрэ сыл буолбутун кэттэ таһааран маска ыйыыллар айылҕаҕа или буллаҕына туох аҕата өлбүтүн эбэтэр чугас дьоно бил көрбөт харыба буолбутун кытта эмиэ таххан маска ыйыыллар былаайы ону ол оннук ол кыыс таҥараны били маска ыйанан турарын музейга аҕалан көрдөрө тураллар. Оһуор үҥкүүтүн былаана биһи ыһыахтарга чабы торжественнай дии барта маннык бырааһынньыкка үҥкүүлээһин оскуола ансамблларыгар иин үҥкүүлээн били маннык үктээн маннык хаамаллар дии таҥалайдыы үктээн иин диэн ити буллаҕына олох даҕаны бу оһуор үҥкүүтэ былыргылыы киһини анараа дойдуга атаарыы үҥкүүтэ сөп. Ол туһунан билигин кэпсиэм. Чыпчахайдаах удаҕан диэн туохха Сунтаар улууһугар удаҕан олорбут. Кини хобус соҕотох олох бүөбэйдээн, таптаан улаатыннарбыт кыыһа. Олох бу эргэ барар сааһа кэлбитин кэнниттэн кыһылаах баайтык өлөн хаалбыт. Тоҕо диэтэр була чыпчахайдаах удаҕан биир ойууну кытары ныртык өстөһөллөр эбит. Ону ойууттар бэйэ-бэйэлэригэр айа уураллар диэ. Били күстэрин былдьаһаннар һэ. Ону ол айаҕа түбэстэхтэринэ өлөн хаалаллар. Ону ол ойуун кэлэн дьиҥэр удаҕаҥҥа айа уурдаҕа дии. Ону кыыһа түбэһэн хаалбыт. Онно били өлөн хаалар. Ону ийэтэ наһаа ыртык аһыйар, ытыыр. Уонна били сахаларга осей итэҕэл баар хас биирдии орто дойдуга кэлбит киһи толору олоҕу олорон, аһаан-сиэн, ыһыахтарга сылдьан, үөрэн-көтөн, кэргэн тахсан оҕо-уруу оҕолонон маннык олорон аһыахтаах диэн. Тоҕо диэтэ кини анараа дойдуга тиийдэҕинэ иэйэхситэ ыйытар төһө күлбүккүн үөрбүккүнүй, төһө маннык эн орто дойдуга төһө дьоллоохтук олорбуккунуй диэн ыйытар буллаҕа дии. Ону ол кыыс оннук олоҕун олордоору чыпчахайдаах ынырык улахан ыһыахха били эмиэ көмүү атаарыы ыһыаҕар буоллаҕына үҥкүү курдук туруорар. Осанан бу чыпчахайдаах удаҕан кыыһын атаараары биир дьикти баҕайы сиэр-туом оҥорбут. Ол курдук хэттэ кыыһы 9 уолу ыҥыран баран олох кыыс кыыһынан сылдьаллар, уол уолларынан ыраас оҕолору ыҥырар. Уонна буллаҕына кыыһын, өлбүт кыыһын ортолоругар туруоран баран маннык хаамтарар, таҥалайдыы. Ити буоллаҕына ити атахтары маннык үктэнэллэр дии, ити кинилэр маннык олох суолун устун маннык үктэнэн баран иһэллэр. Ону ол үҥкүүгэ барыта көстөр бу кыыс олорботох олоҕо тапта уолу кытта тап көрсөн таптаһар, кинилэр ыал буолаллар, уруу сиэрэ-туома, оҕо төрөөһүнэ, кини кырдьар, олоҕу бүтүннүүтүн олорон кырдьар. Ол ол сиэрэ-туома ити үҥкүү. Ону буоллаҕына таҥалайдыан үктээһин диэн һэп. Оннук бара тэрийэр уонна буоллаҕына кыыһын илдьэн көмөр. Онтон булаҕына эһиилги сылыгар биир сылыгар төттөрү хостоон таһааран ол сиэри-туому эмиэ хатылыыр. Ону буоллаҕына. Эмиэ оннук кыыһын төттөрү хостуур, туох ортотугар тобу сиэр-туом хаамай ортотугар эмиэ сылдьан эрэ оннук толороллор. Ону ону ити киһим буолла дии, төттөрү дьэн көмөр, үсүһүн хостуур. Үсүһүн хостууругар кыыһа оттон били төһө даҕаны маны мууска ыһыттаар да иһин биир эт-сиин диэн эт-сиин буллаа дии. Ону ол уже маннык төттөрү таары маннык хайдара хайыыр. Ол иһин үһүс ол сиэр-туом кэнниттэн хатылаабаттар. Ону бу үҥкүүнү, оһуор үҥкүүтүн 1905 сылларга Сергей Афанасьевич Зверев киэҥ эйгэҕэ тархаппыта. Кини тохто куһаҕаны баҕарбатах буолаа дии. Хас даҕаны үйэлэр уҥуордаан били умнуллан хааллаҕа дии. Иһин биир хаха киһитэ культуратын төһө да илдьэ сырыттар, кини үйэ тухары маннык умнуллан кэлэр. Ону кинилэр былаана бу саха төрүт үҥкүүтэ диэннэр үҥкүүнү нууччалыы таха возрождайдаатахтара дии бу сэбиэскэй кэмҥэ. Ол эрэн онтон туохтар фольклористар хуруйан хаалларбыттарынан бу киһини анараа дойдуга атаарыы сиэрэ-туома бу кэлин биһиэхэ үҥкүү быһыытынан кэлбит диэн этиэхпин баҕарабын. Сахаларга били сурук иин диэн суох буоллаҕа дии. Сахалар бэйэлэрин фольклордарын бу төрүт үгэстэрин, кэпсээннэрин, номохторун илдьэ сылдьыбыт буоланнар билигин даҕаны саха дэнэ сылдьабыт. Ону холобура тыл да сүттэҕинэ номох фольклор баар буоллаҕына омук сүппэт. Ол иһин буоллаҕына наһаа элбэх бу фольклорнай материаллар туохха национальнай архивка, гуманитарнай чинчийэр институт архивыгар хараллан ааһыталлар бу Сэһэн Боло, Андрей Савин, Гаврил Васильевич Ксенофонтов хас биирдии киһиттэн кэрийэ дьон суруйан хааларбыт бу архивтара. Ону олор булаан минник интэһини бай ис хоһоонноохтор. Хин биир мистика да бар, маннык киһи этэ тардар историялар бааллар. Ону холобура бэчээтинэн наһаа тахсан иһэллэр. Соторутааҕыта Утум Захаров кинигэтэ тахсыбыта. Кини Санкт-Петербург архивтартан бу эмиэ хомуллан тахсыбыт номохтору, үһүйээннэри хомуйан таһаарбыт этэ. Аны ол иһин буллаҕына киһи оттон бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтэн, онуттан хаамай туга диэн интэриэһинэй диэн оттон кинигэттэн ааҕар буллаа дии. Ол иһин маннык биһи туспутугар үлэлээн, хамнаан хаалбыт учуонайдарбыт үлэлэрин ааҕыаххайын, сэргиэххэйин, онуттан кэлэр көлүөнэҕэ тарҕатыаххайын диэн ыҥырабын. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин хаҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар хоруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Миигинниин буолбут түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Кыһын тохсус кылааспын, үөрэнэ сылдьабын. Бөһүөлэкпэр Күөл Уҥуор диэн сир баар. Ол онно оҕолору кытары күлэн-үөрэн, мэниктээн, Хонор подругабын кытары мин дьиэбэр кэллибит. Залга утуйар буоллубут. Ол кэннэ подругам прихожкаттан зарядникпын ыла бардым диэн барда. Оттон хаһытаан-ыһытаан аҕай кэллэ. Хайа туох буолла диибин. Ону кини түннүккэ ким эрэ турар диир. Хайдаҕый диибин. Муус маҕан кыыс быччайан аҕай турар үһү. Үөрбүт үһү өссө. Ону күүс ылынан мин көрө бардым. Туох да суох. Кэбис, шторабын сабан бистим. Хас да сыл ааста, кыра балтым түүн биир чааска туалеттыы түстэ. Ол түннүк кирилиэс аттыгар турар. Кыратык штора аһаҕастаах, дьэ доҕоор, ону өҥөйөн турар үһү. Туалекка төттөрү киирэн хаалбыт. Чаас курдук олорон баран тахсыбыта, абааһыта барбыт. Ыал буолан баран бу дьиэҕэ олоро хааллым. Санаам буолбакка, дьиэни ыраастатарга сананным. Санаам буолбакка, дьиэни ыраастатарга сананным. Ыраастыы сырыттахтарына, кэпсээтим ол түннүк туһунан. Ону эттилэр, бу түннүк абааһылар суолларыгар турар диэн.